Okay, kha chan ka van rau pah i tuzing tuzan ah tu bantukin caan ṭha kan petu damnak kan petu kan Pathian si hmaisa bik ah tu bantuk lam a kan hruaitu le damnak kan petu Pathian min kan thangṭhat i pahnihnak ah caan rian tampi lakah hika hin Chinland Council in Vice Chairman a simi Salai Bawi Kung he kan van ṭhu ṭhan kho i tutan he a biapi bikin nizan ah an van dirhmi an van ser tharmi Chinland cozah zeitindah an ser ning si ti le Chinland cozah kong he mipi nih kan i fian deuh lomi tete hna zong kha fiangfai deuh tein al khawh ruah khawh kan van i zuam lai i zeitindah Chinland cozah nih rian a ṭuan ning si lai timi te hna zong kha ruah khawh kan van i zuam lai. Saya atu bantuk caan na van ka pek ṭhan caah nangmah cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha lunglawmhnak bia van chim ta ka duhmi si. E interview ah hin hla hei chuah ti bantuk te hna zong kha mi van hngah nak ah cun ṭha ngai ko nain tu kan caan kha minute 13 pahra leng van rauh cang caah khan hla zong kan chuah lem ti lai lo i mipi tu nih khan kan tuzan tuzan tuzing kan biaruahmi kha an hmuh cio khawh nak hnga ding caah share-nak te nan rak kan bawmh cio nak lai zaangfah kan van nawl hna. Le hika han sia nizan ni Chinland cozah nan van ser ning cang ah khan nan van ser hlan ni bia nan ruah ning nan ceih khan ning tete le nan van ser khawh tiang i nan boruak a um ning te kha a tlangpi ten van kan ruah tuah lo hmasa bik ah sa zaangfah nawl kan van duh ko. Eh, si kai lo. A cozah pakhat a result a van chuah khawh ding ah hin kan i el ngai. Cucu i el lo a ṭha lo. A ruang cu zei ruang ah pakhat le pakhat phu khat le phu khat kan i el ti si ahcun ṭia hmia ṭa hmua um sual lai lo ti kan phan tuk ruang kan i el. Eh, natein kan lung aa rual hoi. Cucu a ruang cu ṭia hmia ṭa hmu hi a ho paoh nih hi an duh dih ti khan ka hmuh. Cucaah herchet kan ceih ciammam kan ceih ciammam i amah Puaisi che khong upadi te khan van zo ah cu a khangku kha a khangku te tu cu poma kha pasarih hrawng ma um paruk hrawng ma um kha kha che khan i khan kan ceih ciammam e a hi hi cu mipi nih hi hi cu a a ṭha ko an ti khawh nak ding i zuam mi a si. Cucaah a result hi har ni hnih kan cei hnu ah a chuak mi si e ti kha a toinak te van chim ka duh kai lawm. Si cozah pakhat tlamtling tein van dir khawhnak ding ah hin cun si na ti bantuk khan tampi i ceih khan el kha hau mi si i mah chungah cun tlamtling tein a van dir kho i mipi zong kan rak i lawm cio kan rak i lunghmuih cio ti kha van chap ta ka duh le tutan hi Chinland cozah hi kan theih nang ah khan Chin ramkulh cozah sasawh si loin ram pakhat bantuk ram pakhat bantuk i a cozah bantuk tiang khan dirh kha an i timhmi si ti kha kan rak theih bal i mah cucu state state level tiang lawng si lo national level tiang cozah in maw atu kha nan van dirhmi si maw timi te kha van fian kan duh ngai sia. Sia atu cu ram caro Kawlram carok sele kan muara cu federal i kan kal lai ti cam han natein a federal kho ri lo ruangah hin lolo se cu naingan ro asin level bantuk kha kan kal. Cucaah pei naingan chai vunci thana hna cu kan tuahnak ca si cu. Cu vunci thana zong kha hleinga bak kan tuah ve cu kha kha anan thei ko lai aw hihi a hlan ni pi ni saso bantuk kha si lo ti a si ti lo hi te ruram um ngai hi te ti kha nan thei ko lai. Cucaah pei council chairman hna hi head of Chinland si cu vunci cho hna kha head of government si cu oh ti te khan caah kai lawm cucu nan lung piang ko lai. Si si mah kan mah zong nih khan mah kong kha kan tial i prime minister ti biafang timi biafang kha kam hman tikah cheukhat nih khan ziah state level a si lo maw hei ti bantuk te na kha an van comment ah khan van kan hal pah le mah kong kau te khan fiang fai deuh an tutan ah Chinland Council hi federal state ngai kha federal ram kan si khawh rih lo tikah caan karlak chung cu state level si loin national level in a kalmi cozah a si ti kha mipi nih khan kan van i fian ding kha a biapi ngaingai i maka zawn te khan fiannak na van kan tuah le kan lung a lawm. E cu ti si ahcun atu hi Chinland cozah cu hong dir cang si ko sia Chinland Council le Chinland cozah hi zeitindah an um kal ning si lai rian an ṭuan ning si lai timi te kha fiangfai deuh tein mipi nih khan theih kan van duh ngai. Si, phuisi pung a che khang upadi khan an zu ahcun Chinland Council cu member 100 hlei in tuahmi si. E Chinland Council ti hi taimpi pi piu do kha si. E upadi piu si lo. Ram a ser ding a full power nei cemmi si. Cucu Chinland Council si. Ani nih hin muara vialte kha tlai dih. Khakha thei ding ah. Amah nih hin manain pujat a simi upadi piu yi tia sing yi ochoji kha ciciat lai ngiu ning kha si. Khakha a biapi taktak hoi. I hmailei caan tian ah Chin khoika kan kalter lai ti kha cu Chinland Council nih ṭawan nei, acozah nih ṭawan nei lo. Acozah cu lesi ochoji lawng kha ṭawan nei. Upade piu a hlan i ram a ṭhat lio i upade hlutdaw kha a san cemi a rak simi kha atu a san cemi si ti lo. Ani cu hlutdaw upade piu lawnglawng kha ṭawan nei. Cun tia sin kha cu tia sin kha ṭawan nei i naingan zi u sawngpi cu Chinland Council kha si. Kha kha a kal ning te kha si. I poma a chekhang upade poma tongsen hi ka ha ci ah khan a toza cu zeitin ah a kain tuai lai ti kha hluttaw zeitin a kain tuai lai ti kha lai nyu ya me ti kha si. Kan mah nih kha ah hiti hin policy si. Kan mah nih hiti hin council nih policy kan nei. Hiti bantuk deuh hi nan kalpi lai ti kha advice pek lengmang hau. Nate kan control lai lo. Thein chung ma ho bu. Hiti hin nan tuah lai, hiti hin nan tuah lai si ti kha a toina te van chim ka duh i a fiang deuh lo ti set van kan hal kho rih ko kai lo. A van fiang cakhat cu a van fiang ngai ko tahchunnak ah kan control lai lo ruahnak kan cheuh lai e lam kan hmuhsak lai ti kha si cuti si ahcun e tahchunnak ah cozah ah hin amah hluttaw kha a um i cun biaceih biaceihnak kha a um cun atu ah cozah kha um tikah mah kha Chinland Council nih khan vei ding kha si lam a hmuhsak ding vei kha si ruahnak a cheuh ding kha si le cuti si ahcun amah Chinland cozah nih khan zeitluk tiang khi dah a power kha a scope kha zeitluk tiang khi dah a kauh zei bantuk tiang khi dah nawlngeihnak a ngeih khawh ve lai timi te kha fiangfai deuh in theih kan van duh ngai. Te Ochozi executive kongkau ah hin cun ve lulu lala tein a ocho kho ko lai. Natein lulu lala ka ti tikah a hlan bantuk i a hlutdaw kuak tawng khan ya me ti man du si ve chu a hlan ah cun a cozah cu hlutdaw kha tawng khan cu atu hi cu hlutdaw tawng kha khan ti lo council ko tawng khan ya me ti si. Ochozi zong hlut upade piu hlutdaw zong tiah si zong an pathum te mana in tungja kha council ko tawng khan ya me ati ruangah council duh lo mi rian ca tuan kho lo tina kha si. Cu ve bang e council nih anmah mana in tungja kha a duh paoh i a tuah kho ve lo. E council nih muara te kha a tuah lai i mah muara ning te kha kalpi ding kha si. Cucaah check and balance kha khoika dah an um cio ti si ahcun council sinah khan check and balance khan rak tuah cio ding kha si. Ah council cungah khan cun council nawl na nei lo in council kha a duh lo council duh lo mi kha a tuah kho lo tinak kha si. A ruang cu council ah hin vunci cho zong ca tel cho cun upade pi hnu ah na tel cho tia yo na tel dih council win ah na tel dih. Cucaah council cu muara a chuah a suai lai ama muara ning te cun Ochozi nih kal lai Hludo nih kal lai cu tia si nih kal lai ma long cu silo ama muara ning te a tuam a tuan lo ti kha council nih kha ve la ngiu ning kha si ci che ding kha si ka kha si ko. Si si na van chimmi te ah khan a van fiang mi pakhat cu atu i vai ah Wanji Choh zong cu Chinland Council ah khan chungtel ṭhiam a si tinak a si i a van mah mah nih khan Chinland Council le a cozah an i pehtlaih ning kha fiangfai ngai khan fiang deuh khan a van langhter ngai ti khan ka ruah. Cuti si atu ah khan Wanji ṭhannak kha ministry khal hlei nga nan van tuah a si ko. Mah khan minung tete zong kha tlamtling tein nan van khanh dih nan van rian kha nan van pek dih cang hna i mah ti si mah minung nan pekmi pawl hna kha teh i cheukhat mipi nih hin kan theih lomi han tampi kan theih lomi han tampi te ka sa mah kha ani ani cu bantuk a si timi bantuk te kha nangmah a herh na ti tawk te kha i cun na minung nan pek mi hna kongkau ah khan nangmah pumpak in teh nai lung si maw na lung a tling maw i kha bantuk te khan na ruahnak te van kan hrawmh ṭhan le sak kan lawm ko hnga. Ah mipi cu zeitin nan thei khawh lai tawl han zim cu sim he cu aw tawl han zi ma te te chua cha pa ngui de tu phia me ti si chu a che khang pri a a kaung si zong a hlut do zong a tawl han zi te lo mi chu tuan ko se lo zeitluk a thiam zong khan lak lo ning si ko cu chu a che khang pri ruang ah si cucaah nan thei lo mi minung zong kha um lai hmete natein anmah te sanya tawl ha zi a phuai si ni cun an thei cio an i bochan cio ti kha thei a hau. E kei nih cun ka thei dih hme teh. A ruang cu kan zue kau hlan hrimhrim ah ka thei dih hna. Ka thei lo ahcun zue kau zue chezi committee ah khin lo ka tha ne in si loin zue chezi committee ah hin Mara ne ka tel ve so zue chezi committee ah cucaah an minung kong hin ka thei ruang ah hin ka holh kho ve ngai. Ka holh kho ngai i mi caah hin cun arizi chi zeitindah kan chuak khawh lai ti ah hin cun mi kong hin ka thei ruang ka holh kho ve ngai. Cucaah ah annih hi ka zoh hna tikah kei cu ah an za a ṭuan kho ding minung an si tiin ka hmuh. Kei cu an ṭha lo si a ṭha lo ka ti hoi ko lo cu aw a ṭha si an ṭha ka ti an ṭha ti kha van chim ka duh. I an kum phua zong hi lu nge, lu la paing, lu ci paing ti hi an um ve. Lu nge hi kum 20 le kum 8 pa hi pakhat aa tel. Cucu a pi ngai. Lu nge bak si under 40 hi cu lu nge si cu. Cun 40 le 50 59 khi lu la paing an si. Cun 60 over khi luci an si le luci hi paruk an i tel. Lula paing hi an i tel ve. Nge hi pahnih pathum an i tel. Cun hna nih a van kal ting ding hi cu ka lung ah hmui ngai. A mak kho bak lai ka ti. Luci lawng te hi ni hi le a tha fawn lo. Lula paing lawng ni ne a tha fawn lo. Lu nge lawng a tha fawn lo i atu i kumkhua kan van zoh ahcun an kal ting ding he kei cu zeitin ah van kal lai ti he ah vai hmuh ding he ka duh ngai cucaah ka sei chia hna ka sei chia hna ti kha van chim ka duh ah cucu aho nih a si aho dah si ti kha cu ka van chim ti lai lo Si si si. A minung pawl kha second nih cun fiang kan theih lo mi han tam tikah nangmah nih fiang te na theih hna i zeitindah cozah an kalpi lai ti kha an rian ṭuan ding ning kha na van i ngaih caah khan kanmah zong kan hna ngam kan hna ngam vai ah a ṭha ko lai tluang ko lai ti kha aa ruahchannak nganpi kan ngei. A cuti si ahcun mah kha vuanci ṭhannak kha te sia hleinga cu si kaw mah chungah khan annih nih cu bantuk an co ti kha tiang kha cu hei chim a hau lem lo i CNF le CNF le MP pawl le CDF pawl hi te ko usih law mah phu thum chung in khan zeizat zeizat cio ti bantuk in dah mah khan nan co ning si timi te kha theih kam van duh ngai. CNF nih zei bantuk tiang dah a co hi ti bantuk kha. Ah, a si si hi hi seun sa ngai cu hi kong ah hin a tai khan pawl hi an um lo hoi le mu vawlei hi a tai khan tiah um pa hin kan tha thu cu a tai khan lo ahcun kan tha chia ngai a tai khan nui pawl caah ka van chim tua lai CNF le ERO ka van ti lai mu CNF ti hi tha lo ERO le Hlutdaw kuzale ka tin lai ERO le Hlutdaw kuzale pawl hi an tabo tha ci ngai Ngaingai ti si ahcun ERO le Hluttaw kuzale pawl he a zihchiat mi an tam ngai ko. Natein a phuasi pawl che khong pui de hri ah tin tin hnya ta sua tu ne de ta a su a phue ko che khan zue zue che ya me ti cang. Cu ca zi chin ne mi long ne kan i phot ve a zi chin zong nei ve. Ka ti ah khan Hluttaw ma pawl nih an halmi cu vunci cho hi cu kan tuan hau an ti. Cun vunci pahnih kan ṭuan rih lai an ti cu. Khakha an CNF nih an taungsu mi cu vei kakuazi le kakuazi vunci le pithezi hi cu kanmah kan ṭuan ah kan duh an ti ve. A ruang khan chim cio. Kanmah kan ṭuan a si ahcun tintawre an ti cang. Ka van ruah tikah tintaw a sa bak ve. Vunci cho hna hi zeitluk thiam an um zong ah pi ne hluttaw amat nih a ṭuan lo cun naingan ṭaka mian hmasa zong a siseh upadi cawng a zong a seh pi ne hluttaw amat nih khi an ṭuan hau ti kha vai kan tubo pak pe. Cun ka kui hi un hna hi cu a CNF nih a ṭuan lo ah ERO nih an ṭuan lo ahcun cucu mipi nih a a kan sik lai ti zong kan kan phan ve. Khati ah khan a pawi an tlai duh chihmi cu Pi The Yi le Pi The Yi an tlai duh chih CNF nih. Cun Hluttaw nih Luke Pian hna khan tlai chih duh tikah khan ah hiti na si kho lai lo. Pi The Yi hi cu zeiti khom si zong ah kan keimah zong nih piapia ta te ka ti ve hna. CNF pawl kan upa pawl annih nih an timi cu pakhat kha si ah vei tuan kho an tuan kho sual lai lo ti bantuk zong khan ruat kho men mi si lo a si lai cu mu. An ring mi zong kho um lai cu. An ruat ṭhan i a ṭha ko. Pi Thei zong cu myuni data tuan ku se ti meeting khan thu ṭhan i annih cu phuasi ngan pipin si tikah meeting thu ṭhan so a khati ah khan eh sia cun ṭha ko. Pi Thei cu myuni data tuan ko se kan ti kanmah myuni le data nih kan tuan Pi Thei kha Pu Robin khan an thei ko cu. Pu Robin nih kum 60 hlei a si. Kanmah Chin palai ah cu miza bak a si. Kei ka theimi si. A za. Um. Khate kha van chim ka duh. Ka ti ah khan naingan chai ngun chi ṭhan ah kha cu adang pawl zong nih khan vei ṭuan ding zong khi a har kan ti. Cucaah hi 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 CNF nih an tawng mi si lo dah tein hi cu CNF i a ṭuan ah a ṭha ko lai hi cu kanmah hna nih ṭuan hi ca ṭha lai lo kan ti. Myo ne le neta ne hludaw nih khan ah CNF nanmah ṭuan u tiin hnathiang te an pek hoi. Ka CNF nan ṭuan Pu Sui Khar ria ṭuan mi si. Pu Sui Khar cu a chin keimah nih ka thei bik bik a si. Diplomacy zong a thiam. Cun vei hol zong a thiam. Naingan che un chi than hai ka mirang hol kei hna he mirang hol ka thiam ti naingan che un chi than na he tuan kho si lo cu diplomacy thiam hau cu ka kha cucaah Pu Sikhar hi naingan che un chi than ha tuan mi si. Cun hluttaw pawl hi un chi cho hi upa than nih upa than hi kei cu ka zo ka zo i hluttaw Atu Chin pine pi tu a si zongah Myota a si zongah pine a si zongah Hluttaw amat ahhin cun a za bik mi si. Kei ka theih ka theih public ka chim ko lai. Upa Than he Dr. Ngai Ta Maung le Upa Than he a za bik mi an si. Khakha Dr. Ngai Ta Maung cu cu NUG ah van tuan tikah ka maw because lo Upa Than he Hluttaw amat an dihlak ka ti lai cu. Atu a hlan i a hlun i hluttaw ma pawl zong si zong mu ma nakin ka ta chun ti ka khi a za bik mi si cu upa than he hi cu a za bak ka ti. Cun ka kuzi u ci cu Pu Thong Zalian cu ho din sana kan ku kha kha si ko. Cucaah cu cu vei heavy ding pawl kha a van simi kha van thianter ka duhmi kai lawm. Si ve ah tlam a biapi deuhmi tete tlamtling deuh te khan na van kan fianter piak hi lunglawmhnak tampi kan ngei. Le a biapi ngaimi kha pakhat kha PTU wanci kha si ramchung wanci kha mah ramchung wanci hi zeitluk in dah a biapi a biapi mi vai si ministry a si timi te kha fiangfai deuh tein na van kan chim kho ma cu PTU wanci tangah zei bantuk zei bantuk an um lai hi ti bantuk tiang zong kha sa van kan chim fian piak kho law kan lawm ko hnga. Camp lei hi chikkhat te a lan he a ṭha pah lo e ruah zia van kan thiam u law camp lei in um lio si ca khan. Ka van tlak hoi cu. Kha a thei cang maw? Si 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 tu na aw van i thei na na mui van lang lo e. A lang cang maw? Na mui lang deuh rih lo. Na lan ruang ah maw si hnga? Ka lai nga si ka lai si min mei ne khu tuk le. Min mei ne kan khu tuk e lai dong he zuzu lai stika har ngai. Nan hmu kho ri nan hmu kho cang maw? An aw cu ai thei ko i samata khan van kan chim ko law a biapi mi tunai kan van hal mi te kha PTU ci kha zeitluk in dah biapi a si cun PTU ci ta kha zei bantuk tiang dah a um kho a um ding mi si timi te kha PTU ci hi a biapit ning kha mipi nih kan fian khawh deuh nak hnga na van kan chim fian piak kho hnga maw tiah. Eh siseh a hlan i PTU wun ci bantuk in nan ruah ding si lo. Na thong si phoi si pong PTU wun ci cu hman lo mi si. Thweo hna khan um cu a thu cu thweo cu wun ci cheu tang an um dih lai. Cucaah PTU wun ci thana nih a tlaih ding cu Chinpi ne Chinpi pitu ye ta a tang ah um lai. A cing usi thana um lai. A biapi cu khakha si ko. O choji pakhat hma um lai lo. O choji cu wun ci cheu tang an um dih lai. Khate kha ne fiang lo ning kha si a cheu khan ah cu na thong si phui si pang bantuk ah a thwe thwe o choji hna he ama tang ah wun thana ve the ji um lai an ro so me um me a hman lo. Pi the ji un chi tang ah um ding cu atu pi tu ye ta phe le a cing usi thana long kha sin si. Kai lom. Mm. Siseh law sa cuti si ahcun hi Chinland cozah he van dir cang si kaw a cozah cu tangka lo khan rianṭuan awk a ṭhat lo caah tangka hi zeitindah a fawinak cun ramleng lei bawmhnak lawng cu vai ah rianṭuan zong cu a har lai caah khan zeitindah hi tangka kongkau hin Chinland cozah nih mah kha tawlrel ning a si lai zeitindah nan tawlrel ning si lai timi te kha mipi theih ah chim awk ṭha mi te hna um si ahcun van kan chim kho law kan lawm ko hnga. Ah, hihi cu chim khawh si rih lo. A ruang cu tangka kawltu ding hi acozah an si. Bandai ko machine, Chinland Bandai ko machine Bandai nih khan a kawl ding kha si. Ya tong kham han che zong kha tuah ding kha si. Caah zeitin ah phaisa kan kawl lai ti zong muara zong khan mah nih an chiam ha ding si caah hihi cu ka chim kho rih lo. Cucaah acozah kha atu cu zung an kai cang. Tuni thong an kai cang lai. Cun vei Bandai ko machine zong khan au cang lai. Bandai ko machine cu phuaisi pon khun an zo si ahcun vunci cheu kha ka tha si lai i Bandai vunci kha tui hmu si lai i detan dara i Ochozi hmu pawl kha a phoi wen si lai. An mah nih khan ṭanhisa yatong kham han che kha an tuah lai i monetary policy kha an tuah lai i phaisa kha kawl ding si tikah hihi cu kanmah kongsi nih hin vai chim khawh si lo. Cucaah kan chim kho lo ti kha van chim ta ka duh. Siseh, siseh ka lawm. A cuti sia cun sia tu he Chinland cozah a dir hlan a dir hlan tahchunnak ah 2021 in kan ram cu a buai si kaw 2021 22 le 23 atu 23 24 kan van phan cang i hi 21 22 le 23 chungah hin thlennak tampi kan hmuh teinak zong tampi kan hmuh i 2024 chungah hi Chinram pumpi huap in Chinram huap in kan chim si ah khan cun atu Chinland cozah hi kum thok ka te van dir i 2024 cu atu Chinland cozah Chinland Council hruainak in dothlennak zong kha a kal cang ding a si tikah mah hin zei bantuk tiang dah hi Chinland Council le Chinland cozah tang ah hin dothlennak zei bantuk tiang dah 2023 nak hin a ngan deuh tlamtling deuh khin kan hmu lai tiah zei bantuk tiang dah nai ruahchan ngam timi te van hal ka duh lai. Kai lo, kei cu nanmah pitu lu thu pawl kha zeitindah nan ruah ning si nan tha tho maw ti tu hi Chinland acozah pi um cang hnu hi cu kan tei bak ko cang lai ti tu kha mipi thinlung kha ka thei duh ngai e. Kan nih tu cu kan i ready ko i kan tei thluahmah lai ti kha kan i ready ma rungah pei Chinland acozah zong cu kan fom mi si. Kei nih ka thei duh tuk mi cu kongsi duo ka ṭhan hi ne pi tu lu thu nih hin zeitluk in dah vai a kan bochan lai ti hi vai ka thei duh ngai. A kan tei cang ko lai pi tu lu thu nih an ti ning hi kei cu ka thei duh kanmah cu ready kan si ko e ti kha van chim ka duh mi si. Si si si. Mipi lei tu khan mipi lei aw an tu kha theih na van duh deuh timi kha si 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 khat lei khat lei tu he kan ready namah lei na ready mipi lei kan ready si ahcun tuan ah kan tei ko lai ti kha a van fiang ngai mi si. Lunglawmhnak tampi kan ngei i tu le Chinland Council nan van dir ning ah khan Chinland cozah nan van dir ning ah khan in national level nan van dir tikah. mah kongkau ah hin te NUG lei nih maw asiloah khi NUCC hei ti bantuk lei zong nih khin te zeitindah zeite tal khin phun dang deuh khin an ruat kho hnga maw mah kongkau hin zeitindah na hmuh ning si? An ruat kho lai lo. Zeirungah ti si ahcun kanmah cu muara hrimhrim ah kan chia kan chia cang. Pi Thawng federal kan ti cu federal kan ti cang hnung khu cu lulazi kan lak lai lo tinak kha si cang cu. Cucaah lolo se cu NUG he government to government kan sen a se tuai lo ya me ti cang cu. Cucu federal ya wun chi zong nih ka hlan ah ka chim cang kha. Cucaah NUG cu a ṭhawng ding ah NUG a si ang lo ya me. Canu khi kanmah Chin le acozah pe le Chin Council nih hin NUG hi tha a cak ding ah kan tuah thluahmah lai. Kan bawm thluahmah lai. Cun vai kan i san lai. Kan vai nai te rian kan ṭuan ṭi lai. Cucu kanmah Chinland Council le Chinland cozah i vai muara si. Atu lolo se hi cu vai kan tei diri lo ruangah hi Pi Thong Suk Tamara Myanmar နိုင်ငံတော် ti tang i pi ne fa te um ding cu lolo se cu vai a si kho rih lo ruangah kanmah hi Chinland ane in kan ukmi si. Cucaah hmailei cu kan mua lai, kan muara ning i federal i kan kal lai ti hnu ka cu zeihmanh chim ding um ti lo. Khakha nan lungpiang ko lai tin ka ruah. Si NUG lei zong nih zeiti zeiti phun dang dah cu an ruat lem lo ti kha na van chim duhnak si i a van fiang ngai ko. I cuti si ahcun Chinland cozah hi a fawinak kan chim si ahcun Chinland pumpi huap in van dirhmi, van formmi kha a si i asinain cu Chinland cozah a cohlang lomi pengtlang dang tete hna an van um rih tikah mah kongkau ah hin teh zeitindah Chinland cozah nih hin uknak a kalpi lai a cohlang lomi rihmi kha zei kan ti la va uk chih awk kha an ṭha rih fawn ṭung la lo i mah kongkau hin zeitindah Chinland cozah nih hma a lak ning a si lai timi te kha a van theih kan duh ngai. Ah, si. Hi cu chim kho si ko. Ah, minung he a hlan i ka chim bantuk khin kan dihlak kan i rual hnu ah kan tuah lai ti cu si kho lomi kha si i atu cu kan tuah cang. Eh, a duh lomi an um hete. Ah, natein a duh lomi hi mio ne pakhat in full i a duh lomi hi pakhat hmanh um lo. Mio ne pakua um i data i kan i ṭhen dih tikah data kha cu ka chim ti lai lo. A mio ne chung hrimhrim ah hin kanmah le a ra duhmi hi Pitu Lu Thu nih khan an ra duh. Le ne kai a phuet ta an si lai, Pitu Lu Thu an si lai. Kha kha an ra duh. Cun cheukhat nih le ne kai cheukhat nih khan an ra duh lo. Zei ruangah dah si lai ti cu kei cu ka thei kho lo, Pathian ka thei lai cu. Zei ruangah na ra duh lo timi cu. Khuaisi pawn sang bu de he man duh lo. Kanmah minung hi ma kan duh lo ti cu hal a hau cu teh. E, khuaisi pung che khang upade cu rem kho si ti chim lengmang. Khalan cawng tein lawng lawng nih kan ni cu kan kal kho cang lai. E, phuasi pung che khang upade hi vai bun i zat vai bai i vai kan ni zeng kan tuan cang lai. A dang dampi kha vai cu kha bai ngai kan ti ding khum lo. E, phuasi pung che khang upade um hnu hi cu Ran kan hmu lo, a hmu zong kan fawn lo. Ra khawh ding ah kan i peng ko lai. Cucaah cu kam ko. Lu nih si lei kan ra ko la tin pa. Rung cu tung hai hin cun te kha Pitulu nih cu democracy hi kan top down kan si lo bottom up kan kal ti pawl in thei kan hman cho cu ngai kan mah ko wa campaign hi cu hman lo ding ah mura kan chiah mi si campaign hi cu lo ate ko khu khang ka pe pan khui hi cu tuah ding a si. Eh ai la mah thin mi cu kan ka nih democracy democracy kan ka kan kan ti Siam phungphai min min na kai lengmang he lo kha van chim chih. Se tunai kha alan kha van tha lo el a. Alo ko on thai mo sia. Sang ka thei cang. Ai ka tla lang cu. Masa kha na on van chim mi kha na o kha ke cikdok cikdok khan um la kan van fiang lo ngai ma kong kau te kha. Vaya adu ri lo mi hna adu ri lo mi hna kong kau na van chim mi te kha i za a suam kua cu kan van i fiang lo. Le atu he na mui lang lo khan na van chim ah khan sia mui lang lo na van chim ah khan a fiang deuh men lai tiah ka zum e. Atu nai na van chim mi te kha a tawi fian nak ten kan van thei kho lo le na van kan nolh piak kho hnga maw zaangfah kan nawl ko. Ah si si. Mai hi ti hin atu ri lo mi hi an um. A ra ri lo hi maw? A ruang so si kong a che khan upadi ma an duh lo. A minung hi man duh lo. A phoi si a su phoi man duh lo ti kan thei kho lo. E phoi si pong a che upadi ning kha kan mal cu kal tlang ding si. Ma phoi si pong che upadi hi a hi ti deu hi siseh ti sia cu rem piak kho si. Ma phoi si pong a che kha upadi upadi lo hi cun lam cu kan ni cu kan zul ti lai lo ti kha ban chim khu. Cun vei a thokhan lo thokhan ti hi pitu lu thu ni ca kan thokhan ang Falam miu nih si zong ah Tidim miu nih si zong ah Mindat miu nih si zong ah lu thu ni kan thokhan ate lo se cu pitu lu thu cungah mi cu le ne kain pawl an si. Cu le ne kain pawl nih hin a caan caan ah pitu lu thu sin ah hin bia dik bia hmaan hian chim duh lo ruang ting ka ruah. Cucaah khan atu hi nan theih bantuk i tlaikhi te hna, i kana te hna, i cheichona te hna hi a tam ngai cang. Hihi a ruang cu Pitu Luthu mah lei hi vei kan duh an timi kha a ngah lo kanmah kuta nan um i kanmah nawl nei lo i nan kal kho lo ti hna um cang cu. Khakha ka ngaihchia ngaimi cu vei kan kai kan mi democracy democracy kan ti le luthu tabo tha tain kan ti democracy ti cu khakha si lo i anmah kha a chia phe in thil an tuah mi hi tam ngai cang. Hihi ka ngaihchia ngai. Oh hi hi ma kan ka nih hi democracy kan ti kan thil tuah mi hi a chiam phel pe si ko hi ti ka hmu tikah atu le si ka lung rei thei ngai. Ka zong a chia ngai, ka ning zong a za ngai. Kanmah Chin le Council nih cun a ciamphe hi cu lungua kan duh hrimhrim lo. Ve democracy ni cia tein ah kha hitin ra u khati kan tuah ti lai ti lawng a si. Cucaah a ra kho a ra rih lomi pawl cung zong ah hin kannih cu vai dawtnak lungthin kan nei. Cun ah hiti hi annih cu kan tuah lai ti hi a um lo. Phuaisi ning te hi kan au thluahmah ko lai. Cucaah nem te le rem tein khuasi hi kan duh. Khakha anmah zong nih an theih a hau ko. Natein anmah nih khan kha kan thah kan nawn sia cun khakha cu i kah kuai a hau. Khatu khatu kanmah Chin le kong nih hin a cem hi tuam thar lo hrimhrim ding hi vai kan thinlung ha um cio mi si. Cucu kan mi zong si. Mah le mah i a ciam phe ti hi cu a ṭha lo hrimhrim. Pitu Luthu nih Chin Council cu kan duh lo an ti sia cucu duh lo si ko. Natein Pitu Luthu aa baw kha san te Chin le si kan si zong ah a ra rih lo mi an sa hramhram in ana in khan cun tuah ding cu a ṭha lo e ti te kha van tem chin ka duh ka. Si si a van fiang ngai ko, van fiang ngai ko se kan na lawm. E tu cun atu he na lan zong kha a pa lo tikah biaruahnak na bia chim mi te zong a fiang lo mi te hna van um e. Mah lakah tu zong kha alan van tla ṭhan ko he he mipi zong kha a ruah ze van kan thiam hram mu law. Sesian Chinland cozah kongkau le a biapi mi tete kha tlamtling te na van kan chimh khawh i kan kan lawm. Nangmah nih te vai a saupi bia van ruah ding zong ah na lan hi a ciang a ciang kuang lo tikah e a biapi deuh mi tete van kan chimh ko caah khan e mipi zong khan a van kan chimh mi tawk ah khan kan lung si kan lung hmuih ko lai tiah ruahchannak ka ngai i nangmah nih te Chinland cozah he pehtlai hin mipi sinah saherhmi a biapi deuhmi tiah na ruahmi van chim ding na van kan ngei hnga maw sia? Ah, kan ei lem lo. Ah, Chin le acozah nih he ka che a van zuam te lai. Chin le tia hlut cho ni ai zuam ve lai. Chin le upre pi o phoi ni an i zuam te lai i Pitu lu thu nih an nan herhmi cu tuah khawh ding kan i zuam ko lai. Natein Pitu lu thu nih nan duhmi hi cu a tuah zong kan i tuah piak khawh lomi a um te lai. Duhmi le herhmi hi a dang i a herhmi ti hi cu herh che kan i zuam ko lai. Natein nan duhmi paohpaoh hi cu ram a ṭhat lo ruangah vai a phehpheh ah hin ṭawlhlan i a cozah si tikah nan duh ning hi cu a si kho lomi zong tampi um lai ee. Natein nan herhmi tu hi cu her chet tuah kho ding hi kan i zuam ko lai ee ti hi mipi sin ah thanh kan duhmi si kai lawm. Mm. Siseh lunglawmhnak tampi kan ngei tutan hi amah lei amah lei ka ṭihzah upatmi Chinland Council Vice Chairman Salai Bawi Kung amah umnak lei khi lan khi Laitlang Lairam lei si caah khan lan van nih khan van chei tuk lo i a ruah zia van kan thiam u law hmailei tu ah tlamtling deuh in midang dang hin ha zong khan ruahnak zong ngeih khawh kan van i zuam ṭhan te lai. Tuzaan van kan chimmi ah khan Chinland cozah kongkau he zeimawzat cu fiang lak in van kan chim i lunglawmnak tampi kan ngei. An van dirka a si caah khan hi tlamtling tein chim awk ṭha rih lomi zong kha tampi um rih caah khan mipi zong ruah zia kan thiam u law. Cun Chinland Council he a dir kan ti tikah mipi nih khan ke kan duh ning khan ke vut vat vut vat ti rian an tuan lai ti kha ruahchannak ngei nganpi kha ngeih tuk rih loin Chinland Council le mipi lo cun Chinland cozah mipi lo cun mipi thazaang lo cun a dir kho lo timi kha kan fian hna i mipi zong nih khan a si khawh chungin tha le zaang kha kan chuah cio kha a herhmi si timi te kha a donghnak bik ah van chim ka duhmi si. A zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan biaruahmi a lung a tlingmi nan si, a lungtling lomi nan si, nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh. Zan dang ah kan tong ṭhan te hna lai. Hello.